Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уӕздан ирон чызг кӕд скъолайы фӕстӕ ӕндӕр дӕсныйад равзӕрста, уӕддӕр йе взонг зӕрдӕ та рагӕй дӕр ӕхсайдта аивадмӕ. Аивадӕн та ахӕм стыр тых ис, ӕмӕ йӕ уацары куы бахауай, уӕд дзы ницы хуызы уал ис фӕхицӕн кӕнӕн. Абон нӕ уазӕг у ӕрыгон зарӕггӕнӕг ӕмӕ автор Кодзырты Диана. Диана, ӕгас нӕм цу. Дӕ бон хорз. Иу сусӕгдзинад дын раргом кӕнон, гъер алы хуыцаубон дӕр нӕ равдыстмӕ чи фенхъӕлмӕ кӕсы, уыцы аивадуарзджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй уӕлдай ӕхсызгондзинад сын ӕрхӕссы нӕ уазӕг йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы фӕдзуры, уый. Ды тынг ӕнувыд дӕ нӕ ирон ӕвзагыл, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй чи нӕ бауарзын кодта? Мӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕз райстон мӕ хистӕртӕй. Мах арӕх дзурӕм иронау, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ алцыдӕр хӕдзарӕй райдай, бинонтӕй. Мӕн фӕнды мӕ бинонтӕн исты хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссын ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр. Йе куыд зонын, афтӕмӕй-иу арӕх ныууадтӕ Чермены хъӕумӕ нӕ, ӕмӕ-иу уым къулыл цы гитарӕ уыд ауыгъд, уый дӕм тынг цымыдис дзаумӕ касти. Афтӕ у? Саби куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ мадимӕ арӕх цыдыстӕм хъӕумӕ, ӕмӕ уым мӕ мадырвадӕлтӕм къул уат агъуыд уыди гитарӕ, зӕронд гитарӕ, уже ныззӕронди. Мӕ-иу ӕй мӕ мады фсымӕр гыццылӕй куы уыди, уӕд-иу йӕ ныййарджытӕн ныллӕгъстӕ кодта, балхӕнут мын, зӕгъгӕ, гитарӕ. Мӕ дзы афтӕмӕй дӕр нӕ сахуыр кодта хъазын. Мӕ стӕй-иу ӕй райстон мӕ къухмӕ ӕмӕ мӕхицӕн фидарӕй загътон, хъуамӕ дзы байдайон ӕз цӕгъдын ӕмӕ зарын. Уый фӕстӕ ме мбӕлттӕ ӕрбалӕвар кодтой гитарӕ, мӕ уже сахуыр кодтон. Ӕнтыстджынӕй дын дӕ къухы бафтыд, нӕ? О, мӕ вӕццӕгӕн фырцинӕй зӕххыл дӕр нӕ лӕууыдтӕн. Гъер Кодзырты мыггаджы ахӕм сӕрӕнгуырдтӕ уыд, нӕ, ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ баззадысты адӕмон сфӕлдыстады таурӕгътӕ ӕмӕ зарджыты. Зӕгъӕм, Кодзырты Таймураз, Дзӕрӕхмӕт, нӕ мыггаджы истори зонын тынг хорз у. Уӕ мыггаг стыр у, зӕгъ-ма? Нӕ мыггаг ахӕм стыр нӕу, фӕлӕ мах архайӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи арӕхдӕр уынӕм. Мыггаджы куывдтӕ дӕр скӕнӕм, уым базонгӕ вӕййӕм. Ӕмӕ уыдон Кодзырты Таймураз ӕмӕ Кодзырты Дзӕрӕхмӕт уыдон уыдысты нӕ рагфыдӕлты хъайтартӕ. Фӕлӕ нырон дӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ сӕрбӕрзӕндтӕй хӕссӕм. Уыдон сты мӕнӕ Кодзырты Константин, медицинон наукӕйы профессор, хъӕбысӕйхӕцӕг Кодзырты Сергей, Олимпиадӕмӕ ацӕудзӕн мӕ Токиомӕ. Стӕй кардиолог дӕр ис, дзӕбӕх дохтыр Кодзырты Зауыр, ну афтӕ бирӕтӕ ис. Курдиатджын адӕмон бирӕ ис. Герма зӕгъуыды, Диана, фыццаг хатт сценӕмӕ кӕд ракъахдзӕф кодтай ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыд дӕ зӕрдӕйы? Фыццаг хатт рацыдтӕн сценӕмӕ студентон уалдзӕджы концерты. Мӕ тӕрсгӕ кодтон. Ӕцӕгӕн мӕ зӕрдӕ йӕ гуыпп-гуыпп хъуысти, афтӕ тарстӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ уже мӕм-иу фӕдзырдтой мероприятитӕм, конкурстӕм. Ну, ног аз куы уыди, выпускнойтӕ. Мӕ зарыдтӕн. Ер дӕхӕдӕг фыссыс зарджытӕ нӕ, ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ музыкӕ дӕр дӕхи фыст сты? О, мӕн мӕхи афтӕ фӕнды, цӕмӕй мӕхӕдӕг фыссон ӕмӕ мӕхӕдӕг сӕ зарон. Уый ӕнцон нӕу. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цы дын у удцырын дӕуӕн зарӕг ныффыссынӕн? Цы мӕ удцырын кӕны? Ӕрдзы рӕсугъддзинад, хорз ӕмбал, зӕрдӕйы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Ирыстоны цас курдиатджын адӕм и, ӕмӕ алчидӕр уыдонӕй мӕнӕн у ахуыргӕнӕг. Мӕ сӕм куы фӕкӕсын, уӕд мӕн дӕр фӕнды мӕхиуыл архайын, мӕхиуыл кусын. Ерода Диана, зӕгъ-ма, иннӕ адӕмыхӕттытӕй музыкӕ кӕцы у дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр? Мӕ зӕрдӕмӕ алыхуызон музыкӕ цӕуы. Фӕсойнаг зарджытӕн дӕр фӕхъусын, фӕлӕ нӕхи ирон зарджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Ӕз уарзын Алла Хадиковайы зарджытӕ. Ер, дӕхи фыццаг ирон зарӕг та уыд зонынӕй зӕгъгӕ, нӕ? О, зарӕг зонынӕй райгуырд ӕваст. Ӕмӕ фынӕй федтон, уайтагъддӕр райхъал дӕн, мӕ ручкӕ райстон, тагъдӕй ныффыстон, диктофоныл дӕр ӕй ныффыстон, цӕмӕй мӕ ма ферох уа, уӕд. Афтӕмӕй райгуырди уыцы зарӕг. Мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ дзы бафтыдтон уыцы зарӕджы. Ерода, зӕгъ-ма, цавӕр бӕллицтӕ ӕмӕ нысантӕ ис ӕрыгон чызг Кодзырты Дианӕйы зӕрдӕйы? Фыццаджыдӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ бинонтӕ ӕмӕ мӕ хионтӕ ӕнӕниз уой. Равдисын адӕмӕн мӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ, монцтӕ ӕмӕ цинтӕ, ӕмӕ сӕ рӕдауӕй лӕвар кӕнын адӕмӕн. Диана, гъемӕ дӕ фӕндтӕ иууылдӕр дӕ къухы бафтыд, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, абон нын иу рӕсугъд зарӕг балӕвар кӕндзынӕ. О, мӕ зарӕг хуыйны Дидинӕг. Ныффыстон ӕй мӕхӕдӕг ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй зарӕджы хъусӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ бандзӕвон. Афтӕмӕй абон лӕвар кӕнын мӕ зарӕг Дидинӕг. Рахизӕд Диана нӕ сценӕмӕ. Иугыццыл ма мӕм ӕрбайхъус, Хорз цыдӕр дын ӕз зӕгъон. Ды мӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ мӕйрухс дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Зӕрдӕйы цы бынат ахсын, Уды хос кӕмӕн дӕн ӕз, Цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсын, Стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ Дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Ракалдта та хур йӕ тынтӕ, Рухсӕй та срӕсугъд бон. Радзурыс дӕ рӕсугъд фынтӕ, Дидинӕгӕн радтай дон. Уарзтӕй сыфтӕртӕ ркалдта, Зӕрдӕ хъӕлдзӕгдӕр ысси. Бирӕ уарзын дӕ йын загътай ӕмӕ бирӕ кодта цин. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ Дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Зӕрдӕйы цы бынат ахсы, Уды хос кӕмӕн дӕн ӕз, Цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсынц, Стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз.